Westphalia, Jerman, 26 November 2024. Nomor 180 L08 10 Sada Romawi 2024. Hal surat parmanion tu ruas ni sinode godang. Mandapoton ganuk ruas ni sinode godang HKBP 21 Desember 2024 di Inganan Munabe. Asini rohan asian dibatasi tulu sedeima mandongani hamu ganuk. Di tikion sian ulaon mandohoti sinode godang ni huria ale-ale ni HKBP. Ima huria Protestan Westphalia di Jerman doau mamakulingi hamu ganuk. Pinatupa pamakulingonon marojahan tu ulaon ni eporus ni huriatta na manangyakon dohot marmahani sado HKBP. Di hari 21 Desember 2024 naro patu pauta sinode godang HKBP di Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara, Sumatera Utara. Mamuka bulan Juli 2024 nunga nunut tatangyakon sinode taon. Di bagasan sinode asing ni majalo barita jujur tahun nami di bagasan periode 2021-2024. Do manotopon rencana strategis HKBP 2024-2020 lalu. Songoninang aka laka baruan manang transformasi sipatu paota lau menguduti akan adenggan naung terdundung ita di periode 2021-2024. Jala na ikon patu paota lau patau hita mengulahon dumenggan ulau ta songunuria mengadopi partikian notorus atau muba-uba. Tarumobi manomu-nomu sita-sita ni bangsot tagabe negara maju di tahun 2045. Patu paota ma pamiliton tuaka natasi holi tahirim tahaposi jala tatangyakon tahu manguluh kita di tirket hatopan. Ima iporus sekretaris jenderal, kepala departemen koinonia, kepala departemen marturia, dan kepala departemen diakonia nang di tirket distrik ima 22 preses. Domu tu pamilitoni pinatujolo manunggulhon dua nama yuton naung hupangido di surat pastoral marari 20 Agustus 2024 ima parjolo. Lamar situtu jala gomos mahita mamarukilhon di bagasan panjahon hata ni debata do tangiang tu Kristus na puna huriai ise sian akan naposonai nahi nalo mohon ni Kristus lau manguluhon HKBP di periode namangihut paduahon di namangulahon ulauta mamilit sipilitotai di sinudetai anon marujahan tu hata ni debata na tersurat di Rom 12 ayat 2. Dang jadi hita sarobang dohot portibion. Alani hujuhon asa di pamilitoni unang madabu hita tu bagasan dosa. Jamot hita. Dang di halo mohon tuhatai patu paon ya kanaung tinubus nama cerga sian dosai. Taulahon muse dosa. Ilik-ilikku. Tapadao madirita sian dosa. Tuna duai tabahonokku do akadongan na mangihuton tu hita ganup tarmobi di nalam jonok kita tuari pamiliton di sinode godangi. Parjulu tapatupa jalamian mahita di bagasan tangiang namar situtu dohot na gomos manang meditasi. Dina tapatupa pangaruji-rujion di bagasan pikiran rohanang toditabe taringot tu isema si pilitota paduahon dina tapatupa pangaruji-rujiotai tapatupa mai marojahan tu panggorani roha manang suara hati nurani nati ni roan dot ni rajaan ni suara ni todi purbadia.
Unang marojahan tu pamilang-milangion haportibion na maralo tu lomo ni rohani dewata nata sobba dohot tahaolongi i. Unang marojahan tu hagyo ni daging. Alai marojahan tu tona ni tot di porbadia ma do. Namian di bagasa kita. Jala na maniroi hita. Unang taului hata-hata na parwa-roa. Manangisepe sian akka sipili totai. Unang taloas muse. Suara ni sibulis mengatur hita. Ai jol manaung dipai baru do hita. Na marparange nai baru. Unang di bagasan biar. Tarlumobi dung mardalan dinggan. Sentralisasi parhepengota. Dang jadi behita mabiar. Alai di bagasan kebebasan. Pinaingot tu ganup hita. Gabe pamilit na badia mahita. Na digohi toddi hatiuron. Dang toddi hahulumun. Di bagasan toddi kebebasan. Dang toddi biar. Pos dorohaku. Di na mangulahon ulauta songon huria. Naong pinarbadian ni debatasi tulusadei. Tapa tupa pamilitoni di bagasan lasni roha. Kebebasan, habaranion, hasitongan, nang habadiaon, dohot di bagasan tangiang. Songonima pinasahat parmahanionon, dohot pakirimon naradihita bi patu pasa. Asalomo rohani tuhat tamidahita nang huriana kabipi na tahaholongi. Tabi mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Robinson Butar-Butar.